Zdravo, radoznalci! Ja sam Čika Zdrave, koji uči đake male. A danas ćemo učiti ono prvo, a to su slova. Svako slovo ima svoj zvuk. Recimo kao slovo V, a to je možda vuk. Au! Da, đaci mali, danas učimo azbuku. Pa pogledaj. Učimo slova. Azbuka. Veliko slovo A, malo slovo A, A kao auto. Veliko slovo B, malo slovo B, B kao balon. Veliko slovo V, malo slovo V, V kao vuk. Veliko slovo G, malo slovo G, G kao gitara. Veliko slovo D, malo slovo D, D kao drvo. Veliko slovo Đ, malo slovo Đ, Đ kao đak. Veliko slovo E, malo slovo E, E kao ekser. Veliko slovo Ž, malo slovo Ž, Ž kao žaba. Veliko slovo Z, malo slovo Z, Z kao zvijezda. Veliko slovo I, malo slovo I kao igla. Veliko slovo J, malo slovo J, J kao jež. Veliko slovo K, malo slovo K, K kao kamion. Veliko slovo L, malo slovo L, L kao lopta. Veliko slovo Lj, malo slovo Lj, Lj kao ljuljaška. Veliko slovo M, malo slovo M, M kao miš. Veliko slovo N, malo slovo N, N kao noj. Veliko slovo Nj, malo slovo Nj, Nj kao njiva. Veliko slovo O, malo slovo O, O kao oči. Veliko slovo P, malo slovo P, P kao pas. Veliko slovo R, malo slovo R, R kao rak. Veliko slovo S, malo slovo S, S kao slon. Veliko slovo T, malo slovo T, T kao telefon. Veliko slovo Ć, malo slovo Ć, Ć kao ćurka. Veliko slovo U, malo slovo U, U kao uho. Veliko slovo F, malo slovo F, F kao fudbaler. Veliko slovo H, malo slovo H, H kao helikopter. Veliko slovo C, malo slovo C,
C kao cipele. Veliko slovo Č, malo slovo Č. Č kao čekić. Veliko slovo Dž, malo slovo Dž. Dž kao džemper. Veliko slovo Š, malo slovo Š. Š kao šator. A, B, V, G, D, Đ, E, Ž, Z, I, J, K, L, Lj, M, N, Nj, O, P, R, S, T, Ć, U, F, H, C, Č, Đ i Š. Hvala vam, djeco, što učite sa nama, jer čika zdrave uči đake male. Poštovani roditelji, lajkujte nas i pratite naš kanal za još mnogo edukativnih videa koje smo pripremili za naše najmlađe.